Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e asiste hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP ninian. Maluk haree-na'in sira hotu, fila fali ho ha'u Hortensio Sanches, iha programa entrevista eskluziva. Programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba preparativu ikus atletizmu no karatedo ba Jogu Desportivu CPLP. Maluk haree-na'in sira hotu, relasiona ho tópiku ne'ebé ami mensiona, daudaun ne'e ami konvida ona Prezidente Federasaun Timor-Leste de Atletizmu, Señór Afrânio Xavier Amaral, ne'ebé agora iha ona estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili. Loron di'ak ba ita i benvindu dala ida tan mai iha estúdiu Tatoli. I bom dia. Aleinde ne'e, ami mós konvida ona Sekretáriu Jerál Federasaun Karatedo Timor-Leste, Señór António Carlos de Araújo. Loron di'ak ba ita i benvindu dala ida tan mós mai iha estúdiu Tatoli. Di'ak, hanesan ohin tópiku ne'ebé mensiona sobre prepara ikus modalidade rua ninian ba iha eventu jogu CPLP ne'ebé ita sei hala'o tan iha abertura iha loron 19 agora iha Dili. Mais ou menus, ha'u hakarak bá uluk iha Prezidente Federasaun Atletizmu ninian. Oinsá ita-nia preparasaun ikus ba ita-nia atleta sira no ita-nia atleta na'in hira mak sei kompete iha eventu ne'e rasik? Bem, obrigadu ba oportunidade. I iha biban ida-ne'e ita sei partilla uitoan kona-ba progresu preparasaun ba ita-nia ekipa nasionál atletizmu nian. Ita hatene katak iha Janeiru to'o Maiu ne'e ita halo desentralizasaun iha kada klube, asosiasaun. I depois, iha dia 10 de Maio, ita halo konsentrasaun iha Dili. Iha fatin rua, ida halo iha Dili, ida halo iha Clínico Ermera. I ita-nia ekipa atu reforsa iha modalidade atletizmu, kompostu husi feto neen no mane neen. Iha ho nia kategoria husi númeru halai dixiplina 100 metros, 200 metros, i salto komprimentus, lansamentu pezu, i depois korrida 1500 metros, i 3000 metros, tantu feto no mane. Ne'e mak ita halo preparasaun ho tempu, durasaun tempu ne'ebé mak iha. I agora, ita sira-nia kondisaun agora tama iha faze pré-kompetisaun ona. Tanba ita hela semana ida atu tama iha kompetisaun ona. I atleta hotu-hotu espera katak agora ne'e sira iha kondisaun 95% i sira-nia kualidade fízika. Atleta sira hotu kondisaun ne'ebé di'ak hela atu partisipa. I atleta ne'ebé mak konsentra iha Gleno, sira tama ona mai hamutuk ho ekipa ne'ebé mak iha Dili. I agora daudaun ne'e sira konsentra iha Hotel Ramelau. I halo hela preparasaun, tantu iha liur, iha Estádiu Munisipál Dili. Di'ak, Prezidente, ha'u fila fali uitoan ba iha Sekretáriu Jerál husi karate ninian. Mais ou menus, pergunta hanesan mós, oinsá ita-boot sira-nia preparasaun ikus no ita delega atleta na'in hira mak partisipa iha eventu ne'e no nia kuantidade ne'e oinsá ba atleta sira ne'ebé atu partisipa ne'e. Ya, primeiru hakarak agradese ba Tatoli mak bele konvida ami, no mós ba ita-nia haree-na'in sira iha Timor-Leste tomak. Husi modalidade karate hala'o ona preparativu hahú husi Janeiru to'o iha Abríl, ne'e deskonsentrasaun ba iha kada federasaun sei responsabiliza no tama mai iha konsentrasaun iha Hotel Ramelau iha dia 10 de Maio. Preparasaun, agora sei daudaun ita-nia atleta na'in haat, kompostu feto rua no mane rua, ne'ebé ho kategoria la hanesan, feto ida joga iha klase menus 48 kilograma, no feto ida seluk sei joga iha 53 kilograma, mane ida sei joga 55 kilograma, no ida seluk sei joga iha 60 kilograma. Sira na'in haat, oras ne'e daudaun iha ona kondisaun ne'ebé mak estavel, no sira halo ona pré-kompetisaun hahú kedas iha fulan hirak rasik mai, no agora sei tama ona ba pré-kompetisi no mós ba iha estratéjia oinsá mak bele joga di'ak. Naturalmente, oras ne'e daudaun sira agora iha Hotel Ramelau, hamutuk ho modalidade seluk ne'ebé maka preparadu ona, no sira-nia fíziku, tékniku, 95% sira prontu atu kompete. Ya, ha'u fila fali ba iha prezidente federasaun rasik. Mais ou menus, durante atleta sira halo konsentrasaun iha Gleno no mós mai iha Hotel Ramelau, oinsá ita-nia haree kona-ba alimentasaun ba ita-nia atleta sira, ita hanoin ida-ne'e importante liu, importante tebes, atu nune'e ita-nia atleta sira bele iha estamina ne'ebé ke di'ak atu nune'e sira bele hatudu rezultadu ne'ebé ke tuir ita-nia hakarak. Bem, kona-ba preparasaun, kuandu tama iha sentru treinamentu, tentu sira tenke konsentrasaun ida mak saúde, saúde importante. I saúde ne'e di'ak kuandu nutrisaun, kualidade hahán ne'e di'ak. I komesa iha dia 10 de maio, sira tama ona iha sentru treinamentu, iha ne'ebá, iha fatin, ami iha atletizmu iha fatin rua, ida iha Dili, ida iha Gleno Ermera. Iha ne'ebá sira, ita hatene katak durante prosesu sira halo treinu no alimentasaun, ita iha espesiál de saúde, halo hela monitorizasaun ba sira-nia hahán, i depois kuandu sira hetan risku ruma ka moras ruma, iha doutór mós iha ne'ebá, i nune'e bele fó atendimentu ba sira-nia hahán no saúde. Ita hatene katak hahán ba atleta sira-ne'e, kompañia tenke hatene siklus haat, sira tenke prepara iha faze haat ne'e, iha preparasaun jerál, espesífiku para kompetisaun. I nune'e labele prejudika atleta sira, kuandu tama ona hela semana ida agora, i sira atu tama ona iha kompetisaun agora. Tanba ida-ne'e mak ha'u haree movimentu husi saúde, husi parte komisaun organizadora, iha ne'ebá fó hela atensaun ida ke di'ak tebetebes. I ne'e kontrola, fó orientasaun ba treinadór sira. I ami hanesan parte federasaun, ami reforsa iha tékniku, orienta treinadór sira para mantein dixiplina ba atleta sira, programa tenke halo didi'ak, progresivu, i nune'e labele hetan impedimentu ruma, obstákulu ruma, antes hela semana ida atu bá kompete. Ita-boot hatene katak iha kalendáriu fiksu ne'e, atletizmu sei kompete iha dia 21, 22, 23, ba iha Lokraik. Sin. Tanba ida-ne'e mak ami espera katak treinadór sira aplika ona programa sira ne'ebé maka di'ak, i nune'e labarik sira bele hetan kualidade, peak performance, tuir periodizasaun ne'ebé mak planeia tiha ona husi federasaun. Ita espera katak to'o iha loron ohin ne'ebé mak mensiona tiha ona, sira bele hetan fízika performance ne'ebé mak di'ak. Di'ak, ha'u fila fali ba iha sekretáriu jerál ho pergunta ne'ebé ke hanesan. Mais ou menus, durante ita-nia atleta sira halo konsentrasaun hamutuk iha Hotel Ramelau hodi halo preparasaun, oinsá hanesan líder ida ita-nia observasaun ba iha alimentasaun ba iha ita-nia atleta sira, no mós oinsá atu sira bele halo, iha estamina ne'ebé ke di'ak atu bele kompete iha eventu ne'e rasik. Ya, obrigadu. Kona-ba alimentasaun i ami-nia atleta sira, modalidade ne'ebé maka diferensa tebes ho modalidade seluk. Tanba ami uza pezu, tanba ne'e maka alimentasaun ne'ebé maka sira tau iha ne'ebá ne'e, dala ruma ami sempre halo diskusaun, mezmu ke iha fallansu ruma, ami sempre koko oinsá maka atu bele hadi'a sasán ne'e tuir ami-nia forsa ba pelatihan nian. Tanba modalidade hotu-hotu la hanesan, balu presiza todan ne'ebé maka hanesan tanba iha modalidade karate ninia todan ne'e, por ezemplu, nia joga 48 kilograma, ninia todan tenke 47 vírgula. Agora, tanba ne'e maka ami-nia treinadór sira iha mekanizmu ida, sira tenke koko sira-nia todan ne'e, antes de treinu no depois de treinu. Sira tenke koko, atu nune'e sira bele kontrola sira-nia todan. Nah, tanba ami federasaun la iha responsabilidade ba hahán, maibé tanba buat ne'e, atividade ne'e ba governu nian. Entaun, kualkér saida maka akontese iha hahán ne'e, sira hanesan atletizmu nian katak iha doutór iha ne'ebá atu haree kona-ba nutrisaun. Tanba ita haree tanba kada modalidade ka atleta ida nia kalori ne'e tenke 3000 hanesan ne'e kada dia. Maibé ita haree tanba preparasaun ne'e barak demais, entaun sira-nia hahán mós dala ruma ladún condiz, maibé prontu ita hadi'a para ba oin sempre di'ak uitoan, di'ak uitoan ba to'o agora. Mais ou menus, husi preparasaun ne'ebé ke konsentra hamutuk liuliu desizaun ne'ebé ke governu foti atu konsentra ita-nia atleta sira hamutuk atu foku liu ba treinamentu no preparasaun sira-ne'e, tuir karate ne'e haree ida-ne'e másimu ka lae atu nune'e bele kompete iha eventu ne'e rasik? Sin, naturalmente tanba ita-nia preparasaun ne'e, liuliu tanba ita-nia fasilidade ne'e, fasilidade maka ladún sufisiente ba ita, por ezemplu, ita-nia jináziu adia hela, i ita mós uza oinsá mak bele halo treinamentu, ne'e ida. Segundu maka orientasaun ne'ebé maka ita-nia governu fó mai ita, ita halo, tuir buat ne'ebé maka sira orienta mai ita, ita halo, saida mak ita bele halo. Tanba ita-nia objetivu ba Jogus OPLP ne'e kan halai liu ba oinsá mak atu eduka ita-nia atleta sira, sai di'ak, mental di'ak, ba ita-nia, tanba ne'e ita arranja husi parte sekretariadu CPLP nian ne'ebé mai husi Portugal, hatete katak CPLP ne'e jogu ne'e amizade, atu bele oinsá mak atu kultura ba malu, liuhusi desportu. Tanba ne'e maka oras ne'e daudaun ita halai preparativu, halai mós ba to'o iha ida-ne'ebá. Jadi, ha'u fila fali ba iha prezidente federasaun atletizmu rasik. Ita hatene katak iha atletizmu atleta sira presiza fasilidade ruma ne'ebé ke sufisiente, liuliu hanesan sapatu, sira mós iha tenke iha farda ruma ne'ebé ke ita prepara, oinsá to'o agora daudaun, buat sira-ne'e oinsá la'o to'o agora ne'e atu tama ona ba iha eventu ne'e rasik? Bem, ita atu hetan labarik sira ho prestasaun di'ak, la loos hahán ho saúde de'it. Maibé fatór ekipamentus mós fatór ida determinante hotu. I nune'e labarik sira utiliza para halo treinamentu. Por ezemplu, ita durante faze preparasaun barak atleta barak iha cedera, iha risku ba sira-nia na'in. Sin. Tanba sapatu. Tanba ne'e mak sapatu ne'e ami rekomenda ba ema sira ne'ebé mak kompañia sira mak tenke komprende natureza ne'ebé mak sapatu. Sapatu ne'ebé mak di'ak. Kuandu sapatu ne'e la di'ak, labarik sira halai ho intensitas programa ne'e aas, bele fó cedera ba labarik sira-nia ain, liu ain ba sira-nia. Tanba ida-ne'e mak ami hato'o ami-nia ekipamentus atletizmu tenke kondiz ho pista be, pista Estádiu Munisipál Dili nian. I ekipamentus ne'e mak iha atletizmu ne'e hanesan sapatu ba halai nian, i sapatu espesiál ida ba spikes ida, ne'e ho pregu. I depois kalsa, kamizola, i depois treinu ofisiál ba halo faze preparasaun i no mós kompetisaun. Iha modelu rua. Modelu ida, ekipamentus ida para ba preparasaun. Ida-ne'e atleta sira simu tiha ona, maibé iha loron ida rua tan, Federasaun Atletizmu sei hetan ekipamentus ba jogus. I nune'e karik iha ekipamentus ne'e ho durasaun tempu hira, sei para afar ho labarik sira-nia isin-lolon, ho sira-nia ain, ho sira-nia isin-lolon ne'ebé mak la iha, kuandu balu la to'o ita bele iha mudansa. Tanba ida-ne'e mak ami sujere para ekipamentus ne'e simu antes, sedu liu di'ak liu. Tanba se karik hanesan mai mak balu la ain la to'o, ou ain menus, ou ain liu tiha husi sapatu. Sin. Ida-ne'e mós, ida-ne'e problema ba atleta sira-nia performance iha kampu. Atleta sira-nia durante sira atu jogus ne'e, sapatu, ekipamentu sira-ne'e, ne'e fatór ida ke importante tebes. Sapatu ida kuandu aperta nia ain mós, ou seja, influénsia ba nia halai ladún di'ak. Sin. Se nia halai ladún di'ak tanba sapatu ida de'it, ho durasaun tempu preparasaun ne'ebé mak dook tebes, ne'e ita perde buat barak, lakon buat barak. La loos ita bá halimar, atleta ida bele, orsamentu hira mak investe ba atleta ida. Tanba ida-ne'e mak kompañia sira ne'ebé maka Ministru Juventude Desportu identifika ne'e, sira tenke komprende kada federasaun ida, kada liuliu ba atletizmu nian, i nune'e bele atleta sira, orsida kompetisaun ne'e bele hetan, labele hetan impedimentu ruma. Tenke buat hotu-hotu la'o tuir programa ne'ebé mak programátiku. Di'ak, Prezidente, ha'u fila fali ba iha Sekretáriu Jerál, mais ou menus, husi parte karate ninian. Ita hatene katak atleta sira, hanesan ohin Sekretáriu Jerál mós mensiona katak jogu CPLP ne'e hanesan jogu amigavel ida atu nune'e bele nasaun hotu iha amizade ne'ebé ke di'ak malu oinsá atu koñese ka reforsa liután kultura no lasu amizade entre nasaun ho nasaun. Maibé ita hatene katak nasaun sira mai ne'e mós sira mós preparadu tebes atu bele tuir kompetisaun. Ita hanesan ekipa Uma-Na'in, tarjetu saida mak ita iha no durante ne'e ita mós akompaña husi kada nasaun sira seluk ne'e, sira-nia atleta nia treinu nia tátiku atu nune'e ita bele apar ho ita-nia atleta sira atu bele halo kompetisaun ida ne'ebé ke ita haree kompetitivu, maske derrota maibé derrota ho ida ne'ebé ke dignidade mós hanesan ita nasaun umana-na'in. Di'ak, obrigadu. Ita-nia atleta oras ne'e konsege hanoin katak 55%, 95% prontu atu kompete. Tarjetu, ita iha tarjetu. Ita tarjetu, kuandu ita halo preparasaun, ita iha tarjetu ona. Maibé agora daudaun ita mós hanoin hela katak ita tenke, mezmu ke ita iha tarjetu, maibé kontinua tenke iha treinu ne'ebé di'ak. I ami fiar katak ita-nia atleta sira sei bele oferese buat ruma iha mai iha nasaun ida-ne'e. Karik la oferese, mas pelumenus lakon ne'e, lakon dignidade. Ida-ne'e mak importánsia. Tanba ne'e maka oras ne'e daudaun atleta sira, oras treinadór, tama ona iha faze ida ne'ebé maka oinsá mak halo estratéjia. I hanesan mós ohin hanesan atletizmu nian katak farda ne'e iha parte rua, parte preparasaun ho parte kompetisaun. Kada modalidade ninia ekipamentu la hanesan. Por ezemplu, karate nia tenke uza buat ne'ebé mak husi ain to'o fatuk. I naturalmente iha preparasaun ami saida mak ami uza, ami hetan duni balu, buat la hetan. Agora, ninia importante liu mak ida atu jogu iha agora mai ne'e. Tanba fardamentu ne'e sai mós hanesan fatór importante ida tanba kuandu bainhira ita-nia atleta sira uza farda ne'ebé maka ladún di'ak ho ema nian, ne'e nia mentál ne'e down kedas. Farda ne'e pengaruh boot. Tanba ne'e maka até agora ami seidauk hetan ekipamentu jogu to'o ohin loron, ami seidauk hetan. Tanba ne'e ami ohin dadeer-saan ha'u konsege bá iha ministériu para haree buat ne'e maibé informasaun katak ita seidauk iha. Tanba hanesan ohin husi atletizmu dehan katak se karik tau sasán ne'e mak la to'o, ne'e implikasaun boot la halimar. Se joga la, bahasa ka la nyaman ne'e, la nyaman joga mós la di'ak, mezmu nia tékniku di'ak, maibé nia joga la di'ak. Tanba ne'e maka ita presiza, tanba ita presiza asimilasaun entre sasán sira-ne'e. Tanba ami uza eletróniku. Sasán ne'e presiza halo instalasaun ba buat sira-ne'e, to'o tempu ne'ebé barak demais. Tanba tuir oráriu ami sei halo iha dia 23 to'o 25. Maibé ita tenke preparasaun antes, ita lakohi to'o iha kampu maka foin maka ida-ne'e la di'ak, ida-ne'e ba la di'ak, ida-ne'e ba la di'ak, ida-ne'e ba, ida-ne'e maka ami ezije to'o loos ne'e, kompañia ne'e atu kompras buat sira-ne'e tenke antes. Por ezemplu, loloos oras ne'e votasaun hotu iha ona federasaun nia liman. Labele, tanba sira tenke tau sasán ne'e antes semana ida para sira halo hanesan adaptasaun. Farda tenke halo adaptasaun. Ida-ne'e halo treinamentu preparativu la hanesan ho ida-ne'e atu uza ba joga. Entaun nia, ida-ne'e halo preparasaun ne'e, ninia ambiente ka nia keadaan ne'e la hanesan ida agora foun ne'e. Tanba ne'e maka presiza halo adaptasaun durante semana, maibé to'o agora ita seidauk hetan, ne'ebé ita husu katak karik ohin loron, antes to'o loraik ita bele hetan sasán ne'e, karik semana ida ba oin, ita bele halo ona, la base tenke uza sasán ne'e, tanba ami-nia karate ne'e uza bolu xapeu, Xapeu, sin. nehan nian, hidup-matan nian, iha kemaluan nian, iha ain nian, ne'ebé, nia tenke koko, tanba ne'e koko isot kala. Tanba ninia sasán ne'e la, se ita la tau sira halo adaptasaun, ne'e komplikadu ba sira-nia rezisténsia iha jogu nia laran. Di'ak, Sekretáriu Jerál, ita espera katak iha ohin loron no aban ita sei bele hetan ona rezultadu di'ak husi governu liu kona-ba preokupasaun sira ne'ebé ke ohin Sekretáriu Jerál mensiona. Ha'u hakarak husu mós uitoan kona-ba, mas ita hatene katak durante ne'e treinamentu ne'ebé ke la'o másimu tebes husi ita-boot sira-nia parte. Ho atleta númeru ne'ebé ita mensiona, karik ita mós iha prepara atleta suplente ruma atu nune'e karik iha loron besik mosu buat ruma ne'ebé ke ita la espera, suplente sira-ne'e bele substitui kedas ka lae? Ya, obrigadu. Nós, kuandu antes tama iha kazerna de 10 de maio, ami iha atleta na'in-ualu. Suplente haat no ninia prinsipál ne'e haat. Iha durante preparasaun to'o ikus iha semana hirak liubá, suplente tenke sai. Maibé iha preparasaun ne'e, ida ne'ebé maka akontese iha federasaun nia laran. Suplente ida tenke hela, no prinsipál tenke sai. Tanba haree husi ninia evolusaun de treinamentu preparasaun ne'e, tanba ne'e tékniku sira, treinadór sira, sira mate nasaun, tanba iha ninia penilaian buat barak, tanba ne'e maka ami-nia suplente, oras ne'e daudaun, na'in-haat ne'e fila ba uma ona, no agora daudaun sira-nia prinsipál ne'ebé mak joga mak iha. Hanesan ita dehan katak loloos ne'e, sira suplente tenke aguenta to'o jogu. Sin. Ne'e ita regra ne'e. Para, tanba iha minutu ikus, sei bele troka ema. Maibé prontu, ne'e tanba desizaun husi parte sekretariadu ka komisaun organizadora, entaun ami federasaun tuir de'it saida mak iha. Loos ne'e tenke haseita di'ak katak pela minutu ikus sei bele troka ema. Se ne'e cedera tiha, entaun ita labele joga, entaun ita lakon oportunidade ba ita-nia atleta ne'ebé mak ita joga iha númeru ne'ebé mak ita iha. Di'ak, orsida ita sei ko'alia kle'an liu kona-ba karate ne'e, fila fali ba iha prezidente atletizmu nian. Hanesan mós pergunta ne'ebé ke ohin primeiru ha'u husu ba iha parte karate ninian. Ita hanesan ekipa uma-na'in, esperiénsia barak husi tinan hira mai, atletizmu mós hanesan modalidade ne'ebé lori ona medalla barak husi liur mai Timor-Leste. Agora daudaun eventu ne'e iha ita-nia nasaun rasik, ita-nia nasaun amigu sira husi CPLP mak sei mai tuir kompete ho ita. Mais ou menus, oinsá ita-nia komunikasaun ho ita-nia treinadór sira atu nune'e bele halo estudu tátiku entre nasaun membru sira ho ita atu nune'e ita bele halo komparasaun ida ne'ebé ke bele fó matéria ida ne'ebé di'ak ba ita-nia atleta sira atu bele kompete labele dook liu no oinsá labele aat liu, kompara ho ita-nia nasaun, ho nasaun seluk sira ne'ebé ke sei mai kompete ne'e. Bem, ita hatene katak agora ne'e kompetisaun ida mai ne'e iha partisipante mai husi rejiaun Áfrika, Europa. Ya. Ita hatene katak Áfrika ne'e ita hasoru país sira ne'ebé mak ho independénsia kleur ona. Sira dezenvolvimentu infraestrutura báziku desportu nian avansadu. Apalagi Portugal, Brazil, Angola, Mozambique, et cetera. Maibé agora hanesan ohin perguntas ne'e ke tau ona be target, tarjetu. Tanba ida-ne'e mak hatete ne'e, ami iha ne'e mapamentu ida atu hatene rezultadu pasadu sira ne'ebé mak Timor-Leste partisipa iha jogus ne'e. Tanba iha balu iha hanoin dehan katak jogus ne'e eskolár, be jogus ne'e be di'ak hela ladún nian ne'e be tensi ne'e ladún. Mas ha'u hanoin ne'e idade ida ne'ebé mak di'ak liu iha país, tuir nia kampeonatu nasionál ida ne'ebé mak selesionadu iha país kada membrus da CPLP mak haruka mai ne'e. Jadi la loos mai hanesan ayam potong mak mai ne'e lae. Ida-ne'e ita tenke komprende. Tanba ne'e atleta tenke kompete kompetitivu. Se orsida mak dehan ita mak manán medalla hotu, entaun ita konsidera katak eventu ne'e, eventu ida ladún nia, treinu ladún aas ida. Maibé ha'u hanoin katak país ida atu eskolla nia atleta ida atu reprezenta nia nasaun hodi lori bandeira. Ne'e la'ós atleta fasil, atleta sira ne'ebé mak atleta selesionadu. Manán iha kampeonatu nasionál kada país ne'e. Ne'ebé labele hanoin katak mai ne'e hanesan ayam potong mak mai ne'e. Ne'e labele, hanoin ida-ne'e di'ak liu elimina tiha. Katak mai ne'e ema ho preparadu, bem preparadu, ho kondisoens saida de'it sira atu enfrenta jogus ne'ebé mak saida. Tanba atleta sira-ne'e mak atu orsida sei partisipa iha Youth Olympic Game, kada rejiaun nian ne'e atleta sira terbaik ne'e. Jadi la loos aya ida mai ne'e, kultura oke lah, tapi kultura ne'e falun ho desportu mak barak liu hela. I tanba ida-ne'e maka ha'u-nia hanoin, hanesan parte husi atletizmu nian, oke lah. Ami-nia, depois ami hetan informasaun husi treinadór sira ne'ebé maka responsabiliza ba iha parte téknika, loroloron sira hamutuk ho atleta sira. I ha'u hanoin ita bele kompete ho sira. Maibé, kompete la'ós medalla ida ne'ebé mak ita atu ohin ha'u deside iha ne'e. Se karik ha'u deside, mas orsida realidade la akontese iha terrenu, ne'e problema. Entaun, federasaun ne'e, federasaun bosok ona. Sin, sin. Tanba ida-ne'e mak di'ak liu, ita preparadu. Atu liuliu iha ita-nia atleta ida ke mai husi Kiribati, Manatutu. Di'ak ho nia postura athletics, postura aas, i depois ita iha atleta hanesan 1500, 3000 metros, ita bele tau konfiansa ba sira. Tau konfiansa ba sira katak sira sei kompete, sira sei nia manán mós la mós manán fasil, ida ohin be ita-nia atleta oan ida mai husi Manatutu ne'e, tanba ita-nia treinadór kubanu maka, profesores kubanu sira maka fó treinamentu, i atleta sira husi médiu distánsia ho sprint ne'e, ita-nia atleta treinadór nasionál sira maka saida. Maibé prosesu iha preparasaun husi faze, husi inísiu to'o agora ne'e, ami haree katak iha progresu ida signifikadu. Progresu signifikadu katak orsida hasoru Portugal, oke lah, atleta ne'ebé ke kampeaun Europa, Angola, Mozambique, ita hatene Mozambique, Maria Mutola, kampeaun olímpiku. Olímpiku, sin. Jadi mai ne'e mós atleta sira mai ne'e, ha'u hanoin katak ita hasoru, ita-nia atleta sira mós iha liuliu iha 3000 metros, 5000 metros, ita hatene katak ita-boot sira, orsida haree iha oráriu ne'e. Ita-nia atleta iha 1500 mane ho 3000 feto sei tun ho lansamentu pezu feto. Ne'e sei monu iha lokraik às 4 horas da tarde. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin, orsida rezultadu saida de'it sei akontese iha ne'ebá. Oinsá ho saltu ninian? Ha'u hanoin saltu komprimentu, sin, ita foin mak, agora ita treinu mós araska. Agora mak foin be estabelese, foin mak halo, konstrusaun foin mak semana rua kotuk ba. Ita treinu mós ba pase. Maibé agora treinadór sira-nia maneira, sira-nia halo be saida ne'e, espekulasaun, treinu iha rai-henek, treinu iha ne'e, maibé teknikamente ha'u hanoin kompara ho ita-nia atleta mai husi país CPLP nian, ha'u hanoin ita sei dook. Maibé treinadór sira esforsu para bele haksoit ho téknika saltu komprimentus ne'ebé mak loloos. Mezmu orsida nia ne'ebé medidas ne'e la to'o hanesan país sira seluk, maibé ema haree katak ita iha prosperidade, prospetu atu ba oin ne'e, ita bele dezenvolve modalidade sira hanesan ne'e. Tanba ita, kampu ne'e foin mak halo iha semana rua tolu liubá. I durante ita la treinu, maibé kompara ho pista, ne'e ita treinu. Tanba halai ne'e ita bele halai iha foho, ita bele halai iha fatin beibeik, nia mai kompete. Maibé saltu komprimentus, lansamentu pezu, ida-ne'e, nia kampu mak foin konstrui agora. Mais ou menus, tuir ita haree ita-nia atleta na'in hira ne'e iha ona adaptasaun ka lae ba iha saltu komprimentus no mós ida ohin? Kalau lansamentu pezu, la iha problema. Treinu Tasi Tolu, halo hela be redonda ida, nia bele tama treinu. Mas kuandu saltus komprimentus, ne'e tenke iha setór ba saltus nian, depois iha nia be pista para atu halai antes de take off. Take off ba leten, hodi mende, ne'e tenke téknika ida ke di'ak, mas ita, ohin dadeer-saan ha'u haree ona señór treinadór kubanu Sergio Carrilho, fó treinu ne'ebá, mas oke lah. Ha'u haree komesa iha di'ak ona nia ne'e bentuk, nia ne'ebé téknika haksoit ne'e komesa di'ak. Maibé atu hetan kampeaun ha'u hanoin difisil uitoan. Maibé hanesan ita uma-na'in, oke lah, ita prontu, mai prósimu mai, ha'u hanoin ita iha kampu di'ak ona, ita bele treinu. Ida-ne'e mós, ha'u hanoin, ida-ne'e maka esforsu tomak husi tékniku sira, husi federasaun, treinadór sira, ho liña koordenasaun ho atleta sira, di'ak i ha'u espera katak rezultadu ita sei haree iha kampu. Oke. Ha'u fila uitoan fali ba iha parte karate ninian, mais ou menus, ita hatene katak saúde ba atleta sira-ne'e importante tebes atu bele tuir kompetisaun ida, mais ou menus, tuir hanesan federasaun nia haree to'o ohin loron, ita-nia atleta sira-ne'e nia kontrola ba iha saúde ne'e oinsá, liuliu iha parte karate nian? Di'ak, ita-nia atleta na'in haat ne'ebé mak oras ne'e iha preparadu, ne'e ida mai husi Maliana, na'in tolu iha Dili. Hanesan ohin atleta nia katak ami-nia ida Maliana ne'e, nia postura mós di'ak, aas tebes, kapás loos, atu kompara tékniku iha karate iha mundu hanesan de'it. Ya, ninia problema ka tempu de preparasaun. Ne'e maka ita sei presiza haree. Agora, sira-nia saúde, oras ne'e sira saúde di'ak hela, tanba durante iha otél, iha doutór maka akompaña, iha ne'ebá ne'ebé la iha komplikadu ho saúde. Di'ak, ita hatene katak kona-ba iha karate nian, eventu ida ne'ebé tuku malu iha ring leten. Mais ou menus, ita hatene katak ita-nia maluk sira mai husi Áfrika, liuliu hanesan Angola, hanesan Mosambike, Portugal rasik, ne'e husi Europa ninian, sira iha esperiénsia ne'ebé ke barak no iha fasilidade treinamentu ne'ebé ke mais moderadu kompara ho Timor-Leste. Maibé Timor-Leste mós, hanesan uma-na'in oinsá ita bele mantein ita-nia dignidade hanesan uma-na'in atu bele halo kompetisaun ida ne'ebé ke di'ak? Di'ak, ha'u hanoin, hanesan dehan katak kona-ba tékniku ita hanesan de'it. Maibé ita-nia frakeza maka ita la iha ema bolu, tenke iha tryout ne'e. Tanba ema la iha, ema sei ema hale'et. Ema orsida bá ne'e, orsida bá ne'e, tanba ema tenke buka fali esperiénsia ho ema seluk. Por ezemplu, ita la bá sini di'ak, Maibé di'ak hanesan nasionál. Ita atu hatene katak sira-nia performance ke di'ak kapás liu, ne'e sei tenke ba liu. Maibé, prontu, tanba ita-nia orsamentu, husi parte governu, mungkin la iha, entaun ita prepara. Mas, hanesan ohin dehan katak, atu kona-ba kompetisaun kompete ne'e, ami prontu loos atu kompete, mezmu ke sira nasaun avansadu, sira iha ona fasilidade di'ak, maibé ho esforsu ne'ebé mak treinadór halo, ho tékniku sira halo iha lapangan, sira halo, komu ke la iha diferensa entre sira ho ita. Ita-nia diferensa maka ema kompete ba rai seluk, mas ita lae. Ita iha nasionál de'it. Ida-ne'e maka ita iha difikuldade ba ne'e. Maibé, atu ko'alia haree ba tékniku, tátiku ne'e, ha'u hanoin la iha diferensa, tanba ita sasán ne'e la'o ho buat ne'ebé iha. Di'ak, tuir observasaun ne'ebé iha, no realidade ne'ebé iha katak federasaun karaté rasik sólidu tebes, entre federasaun no mós ba iha ita-nia atleta nia inan-aman sira, karik iha tempu pasadu mós ita tau kontribuisaun hamutuk hodi bele dudu ita-nia atleta sira ba oin to'o ohin loron. Maibé, ita husi situasaun sira ne'ebé ke kotuk ita apreende, ita konsege rekolla títulu ne'ebé ke di'ak, oinsá ho ohin loron liuliu ba iha jogu CPLP ne'ebé ke ita hetan apoiu uitoan husi governu, saida mak ita sei halo iha jogu ne'e rasik? Di'ak, primeiru hakarak agradese ba sekretáriu CPLP, ne'ebé maka CPLP ida-ne'e, 12, ne'e, ke-12 ne'e, Sin, sin. bele inklui karaté ne'e, ami agradese tanba ne'e primeira vez, tanba durante tinan barak ami la envolve laran. Segundu, ami hakarak agradese ba inan-aman, ne'ebé maka kooperasaun di'ak tebes ho federasaun, ba tanba sira-nia oan sira mai. Tanba ne'e maka ita haree katak inan-aman ne'e suporta tebes oan sira. Tanba ho razaun katak, tanba ita sai uma-na'in ne'e tenke hatudu buat ne'ebé di'ak, tanba ita tenke hatudu buat ne'ebé maka di'ak ba ema nasaun seluk, nune'e sira fila ba haree katak Timor mós bele. Tanba ne'e maka oras daudaun ke ita-nia atleta sira preparadu, tanba kooperasaun di'ak, i governu mós tau matan loos ba ita, bele nune'e bele reprezenta Timor-Leste. La'ós reprezenta federasaun, maibé reprezenta Timor-Leste. Tanba ita bele bani, hanesan atleta katak, ema mai ne'e la'ós aim-boot, mai ho ida-ne'e kualidade, ne'e loos. Ne'ebé ita bele anggap enteng katak, hanesan ohin dehan katak, ho kultura, maibé ema mai ne'e atu lori ema bandeira ho iha desportu. Tanba ne'e ita mós iha preparasaun ne'e la halimar mós, la hanoin katak kultura maka'as be treinu mós menus, lae. Ita sempre tau desportu iha ninia fatin, katak ne'e kompete entre nasaun. La'ós entre klube ho klube, ne'e lae, ne'e entre nasaun, tanba nia mai ho bandeira. Ita mai ho bandeira nasionál. Ema mós mai ho bandeira nasionál. Tanba ne'e maka ita-nia treinadór sira, oinsá mak sira-nia tékniku, tátiku, ho buat sira-ne'e ba sira-nia atleta, i ha'u fiar katak, husi Federasaun Karaté sei bele rezulta buat ne'ebé di'ak ba Timor-Leste. Di'ak, ha'u fila fali ba iha prezidente atletizmu. Di'ak, prezidente, pergunta hanesan mós, tuir ita públiku, tuir observasaun ne'ebé ke durante ne'e iha, katak ita mós ema ida ne'ebé ke loyal tebes ba iha ita-nia federasaun, to'o até ita utiliza rekursu rasik atu nune'e bele halibur ita-nia atleta sira konsege fó ona medalla barak ba Timor-Leste. Nune'e, husi ida-ne'e, istória sira ne'ebé ke iha pasadu, bele fó esperiénsia mós ba ita oinsá atu bele hala'o ita-nia misaun ne'ebé ke di'ak ba oin, liuliu oinsá atu bele motiva ita-nia atleta sira. Agora daudaun ita hetan suporta uitoan husi governu ba iha eventu CPLP ninian ida-ne'e. Oinsá ita sei bele hatudu jogu ida ne'ebé ke kualidade atu nune'e bele fó hatudu katak Timor-Leste mós nasaun ida ne'ebé ke kompetitivu iha eventu ne'e? Ya, ne'e perguntas ne'e di'ak. I ho esperiénsia sira ne'ebé mak pasadu ita ultrapasa tiha ona ho kuaze agora metade liu to'o metade ona, agora tama Serena. Entaun ida-ne'e ita aplika ba ita-nia organizasaun, liuliu ba treinadór sira, atleta sira. Karik depois de mandatu ami-nian ne'e sira tenke mantein ho prestasaun ne'ebé mak ita atinje tiha ona. Rezultadu saida de'it mak akontese iha, rezultadu saida de'it mak akontese iha jogu CPLP ne'e ita tenke simu. I nune'e sai hanesan referénsia ida ba oin. I tanba agora ita tenke, ita hatene katak referénsia ida ba oin ne'e, ita tenke kompleta buat barak. Programa barak ita tenke aplika ba namanya desportu alta kompetisaun. Ita hatene, ita-nia líder sira, avó Nana katuas ona, avó Horta katuas ona, ho ita-nia líder sira seluk tan, ami hanesan lideransa federasaun, ho esforsu tomak, durante sira-nia mandatu ne'e, ami atu oferese netik medalla ba sira-nia mandatu ho idade ida be agora ne'e. Ida-ne'e tenke apoiu maksimál husi ita-nia governu, husi MZA. Se ida-ne'e la halo, ne'e problema, problema. Tanba ohin hanesan ita mensiona, ne'e kolega karate mensiona ona katak prestasaun la'ós mai fasil, prestasaun ne'e mai ho esforsu. Federasaun mesak mós labele, tenke governu tenke fó atensaun ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak liuhusi biban ida-ne'e, rezultadu saida ne'e mak ohin ha'u hatete ona. Tenke kria polítika ida di'ak atu investe ba modalidade. Hanesan ohin, ita-nia preparasaun ida-ne'e mós tryout la iha. Entaun tryout de'it mak ita-nia esperiénsia ne'e iha rai-laran de'it. Ita hatene katak ita antes ne'e, ita hebat ona, ita, oh, mas orsida seidauk hatene be, ita-nia be atleta sira mai husi país CPLP ne'e. Ema ho esperiénsia tryout ne'e antes de iha bolu bahasa dehan perlombaan utama, saida perlombaan antara, iha pozisaun sira be alternativu kompetisaun sira seluk atu reforsa, kria kondisaun ida para atleta ne'e iha espíritu ne'e, espíritu kompetitivu, espíritu manán hodi mosu, para labele hakfodak, maibé agora buat ida tryout ne'e nunka bele akontese. La loos mak ida CPLP de'it, ba eventu saida de'it mak Asia Games, Asian Games, Jogos Olímpicos, ida-ne'e tenke programátiku, orsamentu ba ne'e tenke adekuadu. Kada federasaun ida tuir planeia. I depois maka ha'u espera katak ita iha ne'e organizasaun hanesan Konfederasaun Nasionál, iha Komité Olímpiku, tanba saida mak tinan-tinan ita la halo be tuur hamutuk ho federasaun sira. Hodi antes de orsamentu ne'e debate ne'e ita hatama mós ita-nia debate ho ministru ami-nia be programa esensiál ida ba hanesan federasaun ida membrus Federasaun Internasionál maka ne'e, maka ne'e. Labele terka, labele siik. Kuandu siik, entaun orsida prestasaun ita siik hotu. Ita siik. Ita ezije medalla la loos fasil. Ita ezije medalla tenke liuhusi programa ne'ebé sistemátiku i kontinuasaun. Programátiku maka ne'e, alokasaun orsamentu adekuadu ba federasaun sira, inklui Federasaun Atletizmu, ne'ebé mak nunka hetan absénsia husi Jogus Olímpikus, Jogus Asian Games, Jogus SEA Games, Jogus i depois Jogus ne'ebé Federasaun Internasionál, Federasaun Ázia halo. I barak ita federasaun barak la, ami la hola parte, tanba kestaun limitasaun orsamentu. Ita di 2026 mai ona. Ami hakarak, liuhusi biban ida-ne'e, ita-nia ministru tenke bolu federasaun sira tuur, atu ami fó minimál partisipasaun, formasaun tenke iha. Partisipasaun tryout antes de ba SEA Games, antes de ba Olímpiku, ne'e tenke iha. I depois, orsamentu ba administrasaun ne'e tenke iha. Agora, ami mak hanesan saida, mas ami ne'e federasaun ne'e mamuk. Entaun ami kadang-kadang ami husu biik osan ba ita-nia país viziñu sira, ema labele ajuda beibeik ho ita tane liman beibeik. Tanba ida-ne'e mak iha parte barak ha'u mensiona beibeik. I jogus ida-ne'e sai determinante tebes, i nune'e ita bele, ita manán ka lakon, ida-ne'e sai sasukat ida, atu kria planu ida ke sistemátiku ba federasaun sira altu kompetisaun. Se lae federasaun mak tama e temi hela naran de'it, mas orsamentu ida araska. Maka ami kampaña nasionál iha, governu fó. Maibé depois de kampaña nasionál kan iha rezultadu. Atleta númeru 1, númeru 2. I ne'e presiza halo kontinuasaun ba saida. Iha atu investimentu, halo preparasaun, training center kontinuasaun. Nasaun iha Sudeste Aziátiku, nasaun sia ne'ebé, ema nia atleta ne'e la fila ba uma ona, han toba iha konsentrasaun, sentru konsentrasaun. Tanba nu'usá mak ita labele halo? Ita osan dehan osan barak. Tanba saida mak ita labele halo ne'e? Entaun ita só preparasaun mak, agora SEA Games agora hela fulan tolu, ita ba preparasaun fulan tolu. Kalau atleta elite ida kuandu programa ne'e tinan ida, mínimu tinan ida. Para siklu haat ne'e nia tenke rekupera hotu. Kompleta hotu, preparasaun jerál loron hira, semana hira, preparasaun espesífiku loron hira, semana hira. Para kompete haat ne'e tenke hotu durasaun tempu naruk. I nune'e atleta sira bele hetan kondisaun fízika, i depois ita bele target medalla. Se lae araska. Se ida-ne'e tenke muda. La muda, ami hanoin mós ita-boot sira bele akompaña ba oin. Tenke muda. Mais ou menus, durante ne'e, atletizmu mós ho inisiativa, voluntarizmu atu bele prepara ita-nia atleta ho maneira ne'ebé ke ohin ita esplika. Karik ita bele esplika mós ida-ne'e. Ita-boot, ami reuniaun ida iha kongresu ida iha Pune, Índia, World Athletics dehan, epá, imi-nia rekor uluk Indonézia imi la pecah. Ida-ne'e problema boot mai federasaun ona. Entaun sira konsidera Timor hanesan Europa, Kosovo. Hanesan hela Malaysia, hanesan hela Indonézia. Lae, ami nasaun ida foin maka konstrui. Nasaun ida foin idade 20 anos ne'e, ó atu hetan estadion, ó atu hetan atleta. Maibé ami fila mai, ami tenke federasaun trasu planu. Ho esperiénsia ami-nia pasadu hanesan ohin. Ami lori atleta ba konsentra hotu iha Ermera ne'ebá. Liuliu atleta ida be long distance de'it. La iha halai, la iha ida be salto komprimentu. Liu de'it tinan hira, tinan 10, ami hasoru malu rekor pecah. Ita-boot sira la hatene, mas rekor ne'e pecah. Rekor nasionál ida tempu Indonézia lakon hotu ona. Entaun ami bá iha reuniaun iha ne'ebá sira la hetan ona rekor Indonézia, ita uluk Indonézia sei iha ne'e ne'e, ita halakon tiha uitoan, ita halo rekor foun. Tanba ida-ne'e mak iha 2024 Jullu, sira fó aware ida ba federasaun, liuhusi ha'u, ba simu ida-ne'e, tanba rekor. Felisberto pera rekor 1500 iha Olympic Tokyo. Manuel pera 800 metros iha Asian Universal Games. Ne'e rekor ida ke besik ona ba ho be atleta sira iha rejiaun Ázia. Ne'e la'ós fasil. Felisberto pecah rekor 10.000 ho 5.000 iha SEA Games. Ne'e rekor ida ke ema haree agora ne'e, ita-nia be treinadór sira agora servisu para rekupera rekor. Ita la'ós medalla, sasukat ne'e mak rekor, rekor ne'e mak signifika ba dezenvolvimentu federasaun ne'e rasik. Rekor ne'e di'ak tenke suporta husi ita-nia governu. Se lae labele. Di'ak, ha'u bá fila fali iha karate ninian, durante ne'e ita mós halo preparasaun dala ruma ho voluntarizmu entre husi ita-boot sira iha estrutura no mós husu apoiu uitoan husi parte seluk uitoan. Maibé ita konsege lori ita-nia atleta sira konsege ultrapasa Boeing. Ita mós bele esplika uitoan ita-nia esperiénsia sira-ne'e. Di'ak, primeiru hakarak dehan hanesan ne'e. Husu medalla la fasil, hanesan ita fila liman. Ne'e, ida-ne'e mak presiza. Agora, esperiénsia ne'ebé maka federasaun enfrenta durante tinan barak, ne'ebé maka ami liu ona, konsege haruka ita-nia atleta sira ba liur. Ami dala ruma haruka proposta ba governu, até à data, ami federasaun karate seidauk bele hetan apoiu ba ami-nia federasaun ba partisipa ami-nia eventu federasaun rasik, até à data. Maibé ami kontinua esforsu maka'as oinsá maka ami halo lobby di'ak ho ita-nia maluk kompañia sira, timoroan sira ne'ebé mak iha Timor. No mós inan-aman sira ne'ebé mak apoiu, nune'e ami bele haruka ami-nia oan sira ba joga iha rai-li'ur. I sira ba joga rai-li'ur, reprezenta nasaun, la'ós reprezenta indivíduu. Mezmu ne'e ami hanesan dehan katak ita atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu desportu, organizasaun rasik tenke la'o di'ak. Ezemplu, se ita hakarak husu medalla ne'e, ita tenke dezenvolve uluk organizasaun desportivu ne'e. Loos ka lae? Por ezemplu, karate. Atleta iha, maibé organizasaun, federasaun karate ne'e, hanesan atleta mamuk hela. Tenke iha apoiu orsamentu ba operasionál kada federasaun tenke iha. Para nune'e bele dezenvolve sira-nia federasaun. Agora ita husu medalla ne'e, medalla ne'e mai husi ne'ebé? Atleta bele sumba, mas organizasaun ne'e mate hela. Tanba ne'e maka hanesan ohin atleta dehan katak governu presiza tau ona orsamentu operasionál ba kada federasaun nune'e bele dezenvolve atleta sira ho di'ak. Se lae, ida-ne'e mak la halo, prontu. Governu husu, ami fó mak ne'e ona. Ne'e se federasaun rasik nia organizasaun, hanesan kompetisaun nasionál hotu, remata, remata federasaun taka. Masalah, ita ko'alia kona-ba prestasaun, la hanesan ne'e. Ko'alia prestasaun, atleta mak ne'e, prestasaun mak ne'e, i organizasaun de federasaun mós tenke la'o nafatin. Agora, saida mak ami hetan durante ne'e, katak, kuandu eventu nasionál hotu, tanba governu kada tinan tau orsamentu kampeonatu nasionál ne'e iha. Maibé operasionál la iha. Entaun, ami, kuandu ami-nia eventu remata, federasaun mós taka. Ne'ebé, ida-ne'e hanesan esperiénsia ami iha, karik ba oin, karik hanesan ohin husi atleta nian katak governu presiza tau matan ona ba organizasaun. Nune'e bele evolui, bele iha perkembangan ba la'o ba oin. Nune'e ida-ne'e maka hato'o hela ba iha governu. Di'ak, tanba kestaun de tempu, ha'u bá nafatin iha ita, ikusliu ita bele husik hela ita-nia mensajen ba iha ita-nia maluk haree-na'in sira hotu atu nune'e sira bele fó apoiu másimu ba ita-nia eventu ne'e, liuliu bainhira de karate halo jogu, hanesan timoroan ita bá fó suporta másimu ba ita-nia atleta sira. Di'ak, uluk nanain, hakarak hato'o ba inan-aman haree-na'in sira iha Timor laran tomak, tanba oras ne'e daudaun ita Timor-Leste sai hanesan uma-na'in ba iha jogu CPLP ne'e, nune'e ita-nia alin sira husi parte karate mós sei joga hotu, ha'u husu inan-aman sira, kolega karate sira hotu, atu husu imi-nia apoiu orasaun, nune'e ita-nia alin sira, ita-nia oan sira joga ho kondisaun ne'ebé di'ak, nune'e bele hatudu katak Timor-Leste maka ida-ne'e. Ne'ebé husu ba inan-aman sira apoiu, karik ami konvida mós iha jogu CPLP ne'e, karate sei hala'o iha 24 to'o 25 loron rua, nune'e husu para bele mai asiste iha jináziu desportu Dili, eis GMT. Di'ak, parte Prezidente Federasaun Atletizmu, ita mós bele husik hela ita-nia mensajen ikus ba iha ita-nia maluk haree-na'in sira hotu atu nune'e sira mós bele fó suporta másimu ba iha ita-nia ekipa ne'ebé ke hala'o iha ita-nia rain rasik. Antes ne'e ita-nia eventu hotu-hotu halo iha rai-li'ur, sira só akompaña husi televizaun, husi telefone. Maibé agora daudaun sira asiste direta. Ita-nia mensajen ikus ba sira atu nune'e sira bele fó suporta másimu ba ita-nia atleta sira iha vontade ne'ebé ke di'ak atu kompete ho másimu. Ya. Ya, ami-nia mensajen ikus iha oportunidade ida-ne'e maka ita ba ita-nia sosiedade tomak, tanba ida-ne'e pela primeira vez ita-nia governu simu knaar ida-ne'e, liuliu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, prontu atu simu knaar no todan ida-ne'e, mai ita hotu ho laran espíritu desportivu, suporta atividades ne'ebé la'o di'ak, liuliu ba mania desportu sira, katuas-ferik, juventude sira, atleta sira desportivu sira, durante ita-nia bainaka sira mai iha ne'e ita hatudu atitude ne'ebé mak di'ak, hatudu komportamentu ne'ebé mak di'ak, tuir kultura Timor nian, i nune'e ema fila labele iha hanoin ruma katak Timor mak hanesan ne'e. Ha'u espera katak ita-nia joven sira preparadu para simu, ba liuliu ba joven sira ne'ebé mak pratika iha desportu, hakat mai iha estádiu, abertura iha dia 19, enserra iha dia 27, mai ita hotu tau seguransa iha ita-nia liman, i nune'e bele suporta ita-nia governu, liuhusi Ministériu Juventude Desportu, atividades ne'e bele la'o ho di'ak, no susesu i rezultadu ba povu Timor, no rai doben ida-ne'e. Di'ak, dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot na'in-rua ne'ebé bele responde ona ami-nia konvite atu bele mai informa ka ko'alia kona-ba preparasaun ikus ita-boot sira-nian antes atu hasoru jogu CPLP. Lori ekipa tomak Tatoli nia laran, la haluha hato'o obrigadu ba ita-boot na'in-rua i agradese. Bom susesu ba ita-boot na'in-rua ho ita-boot sira-nia atleta. Obrigadu ba Tatoli. Konvida ami bele hato'o informasaun ba públiku. Ya, obrigadu. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ikus husi entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.